Buenas noches a todos, yo soy Pablo Rubén Fernández y como veis empiezo yo el aplauso para distender el ambiente y así no decir a toda la gente que tenemos que ofrecer este aplauso. Bueno, pues obviamente este aplauso es para La Tuerca, muy fuerte para César Decenti, que ha tenido un contratiempo y se ha tenido que ir. Esperemos que quede en nada y un aplauso por supuesto grande y el abrazo grande para todos los cantautores que me han precedido el sábado pasado y hoy y los que quedan por salir. Estoy encantado de estar aquí con todos vosotros y me gustaría, eso, ya veo las caras más distendidas porque estaba el ambiente así como un poco grave, ¿no? Estaba así con Silvio, le tenemos todos tanto respeto que estábamos así como firmes, ¿no? Pues nada, no hace falta estar firmes, hemos venido a celebrar las canciones de Silvio y a disfrutarlas, ¿eh? Así que podéis cantar, podéis dar palmas, podéis tararear y estar tranquilos y disfrutar, vamos, que no venimos a un recital donde haya que estar firmes como escobas. Así que nada, pues eso es lo que estamos haciendo, celebrar las canciones de Silvio. Mañana es el Día de la Madre, pero hoy es el Día del Padre, porque hemos venido aquí en el nombre del Padre, porque bueno, Silvio, yo creo que todos los que hacemos canciones o cantamos, lo sentimos un poco como el padre de los cantautores, ¿no? Yo por lo menos lo siento así, no sé los demás, pero bueno, y como padre, por eso hablamos todos con ese respeto, ¿no? Joder, nos toca versionar a Silvio. ¿Qué respeto? Pues yo sí siento ese respeto, ¿no? Un respeto grande y bueno, y con ese respeto me aproximo a estas dos canciones de Silvio que voy a cantar. Muchas gracias a todos por venir, estoy encantado de ver este auditorio tan lleno y me hace muchísima ilusión que haya tanta gente fundamentalista de Silvio que quiera venir a celebrar las canciones con nosotros. Gracias. Hablaban antes de la elección de canciones, yo fui el primero, yo fui el no sé qué. Bueno, pues yo soy el Julai que eligió de último. Que lo sepáis, yo me hice el remolón, no sé qué, cuando me quise dar cuenta, ya está cogida, no, la escogió fulano, me cago en la mar. Diréis, oye, que Silvio tiene 30.000 canciones, no dirás que te tocaron, no. Por supuesto, tiene muchas canciones y las dos que cogí estoy encantado con ellas, ¿eh? Además, ahora ya les tengo un cariño especial. Pero bueno, que no eran mis primeras elecciones, la verdad, yo fui el Julai que eligió de último. Un mundo de contrahechos se esparce en la cartulina, bordado con punta fina como los pelos del pecho. País en que los desechos son amados todavía, es la comarca sombría donde la luz se perdona, porque allí van las personas del sueño a la poesía. En un sofá diminuto posa minúscula gente, unos sonríen al lente, otros cuentan los minutos, bichejos de rostro enjuto se asoman a celosías y carroñeras arpías prestan garras al retablo mientras hace ronda el diablo del sueño a la poesía. Un pavo real se pasea por un desván en penumbras y a su paso que deslumbra la oscuridad se voltea, que transformó pluma entera de apariciones umbrías. Qué pasión, qué melodía tocó el corazón humano para conducir la mano del sueño a la poesía, del sueño a la poesía. Muchísimas gracias. Llevo 16 años cantando y pocas veces me he puesto tan nervioso como hoy al tener que cantar las canciones del padre. Pues nada, esta era del sueño a la poesía
Y eran canciones de un disco que se llama Rodríguez, un disco, bueno, del que no hace tantos años como algunas de las canciones que hemos cantado aquí, pero bueno, ya ha llovido. El primer disco que yo conocí de Silvio ya como adolescente y que escuché en la radio y que me fui a la tienda a comprar fue Silvio. Y es un disco que tengo en vinilo y le tengo un cariño tremendo. ¿Tenéis el Silvio en casa? ¿Sí? ¿A quién le gusta Silvio? El disco Silvio. ¿Quién cree que es el mejor disco de...? Aquí ya empezamos a discutir, ¿no? Bueno, Silvio es un gran disco y Rodríguez, que vino después, es un grandísimo disco. Pues las dos canciones que me toca cantar a mí hoy son de Rodríguez. Y esta canción abría el disco Rodríguez y, si os parece, la vamos a cantar entre todos porque tiene un estribillo así muy juguetón y muy pegadizo y seguro que lo queréis cantar conmigo, ¿vale? Bajamos un poco... Porque la tierra es mi casa, porque la noche es oscura, porque la luna es blancura que engorda como adelgaza, porque una estrella se enlaza con otra como un dibujo, y porque el escaramujo es de la rosa y el mar. Yo vivo de preguntar, saber no puede ser lujo. Yo vivo de preguntar, saber no puede ser lujo. El agua hirviente en puchero suelta un ánima que sube a disolverse en la nube que luego será aguacero. Niño, soy tan preguntero, tan comilón del acervo, que marchito si le pierdo una contesta a mi pecho. Si saber no es un derecho, seguro será un izquierdo. Si saber no es un derecho, seguro será un izquierdo. Yo vine para preguntar, flor y reflujo. Soy de la rosa y de la mar como el escaramujo. ¡Venga todos! Yo vine para preguntar, flor y reflujo. Soy de la rosa y de la mar como el escaramujo. Muy bien, así sin miedo. Soy Aren de Chatonada, soy Mahoma, soy Lao Tse. Soy Jesucristo y Yahvé, soy la serpiente emplumada. Soy la pupila asombrada que descubre cómo apunta. Soy todo lo que se junta para vivir y soñar. Soy el destino del mar, soy un niño que pregunta. Soy el destino del mar, soy un niño que pregunta. Yo vine para preguntar, flor y reflujo. Soy de la rosa y de la mar como el escaramujo. Soy de la rosa y de la mar como el escaramujo. Porque la tierra es mi casa. Porque la noche es oscura. Muchísimas gracias. Muchísimas gracias, gracias por cantar y gracias por venir una vez más.